हेलो, गुड इवनिंग। मैं हिंदी में कविता पढ़ूंगा। पहला कविता का नाम, कल से मैं आपको प्यार करूंगा, आज मैं बुरी तरह व्यस्त हूं। कल से मैं आपको प्यार करूंगा, आज मैं बुरी तरह व्यस्त हूं। आज मैंने एक झलक देखी थी आपके बालों को, कल मापूंगा उतने लंबे है या नहीं जितने लगते हैं प्यार में। कल नगर के सबसे जीर्ण रिक्शे में बैठकर हम लोग घूमेंगे फिरेंगे। आप तो जानते ही हैं, जीर्णता प्रेम का अलंकार है। कल आप परफ्यूम मत लगाएगा, कल आप परफ्यूम मत लगाना, कल अच्छी लगेगी धूप और पसीने की गंध, तभी तो कोल्ड ड्रिंक्स हमारे होठों की शोभा बनेगी। या फिर आपको पसंद है आइसक्रीम, चोरो कल पूछेंगे, क्या कल आपसे मिलेंगे। आज जहां देखा था आपको जितना, क्या रहेगा कल उतना भी। कल आप खो मत जाएगा, कल आप खो मत जाएगा, क्योंकि आपको खोजने के लिए आपका कोई पता नहीं है मेरे पास। कल आपसे परिचित होंगे, कल आपको मैं तुम कहूँगा, और क्या आप भी कहेंगे ऐसा भी। कल से मैं आपको प्यार करूँगा, आज मैं बुरी तरह व्यस्त हूँ। दूसरा कविता, रूबी गुप्ता। जालियांवाला बाग हत्याकांड जिस दिन घटा था, उस दिन रूबी गुप्ता के अंतर्वस्त्र नहीं सूखे थे। पक्की छत पर धूप में तार पर डाले कपड़े वापस लाते समय रूबी गुप्ता ने उस दिन भी पाया था कि सभी कपड़े सूख गए हैं, सिर्फ अंतर्वस्त्र नहीं सूखे। वह कांप उठी थी जिस दिन उसके अंतर्वस्त्र नहीं सूखते। दुनिया में कहीं ना कहीं कोई अनहोनी घटती ही है। उपन्यास के लंबे घर में रहने वाली उस रूबी गुप्ता के बारे में बीच बीच में सोचता हूँ। उनके अंतर्वस्त्र के साथ पृथ्वी की इन आपदाओं का के संबंध के बारे में कोई नहीं जानता। वह किसी को बता भी नहीं सकती। दुनिया में बड़े बड़े भूकंप, ज्वालामुखी, सुनामी और हत्याकांडों के दिन रूबी गुप्ता के अंतर्वस्त्र नहीं सूखे थे। अंतर्वस्त्र पहने बिना वह रह नहीं सकती, और बिना धोए भी। चुटपन में माँ ने सिखाया था, नीचे पहनने वाले कपड़े कभी मत बासी मत पहनना। अब रूबी गुप्ता को एक ही चिंता रहती है, अंतर्वस्त्र सूखे या नहीं। मौसम खराब होने पर वह स्त्री कर कर के अपने अंतर्वस्त्र सुखाती हैं। दुनिया को बसाने का उनका अनथक प्रयास है यह। बारिश। हाथ उठाकर बारिश ने बस रुकवाई, हाथ उठाकर बारिश ने बस रुकवाई, और तेजी से बस के भीतर समा गई। सीट खाली नहीं थी, मेरी देह से ही देह सटाकर बारिश हैंडल पकड़कर खड़ी हो गई। हवा, बादल, बिजली या गड़गड़ाहट, बारिश का कोई साथी बैठा नहीं था किसी सीट पर। उस पर जो बैठे थे सब आदमी थे, वे बारिश के लिए अनजाने थे। बस के हिलने से बीच बीच में बारिश की बूंद और रिम झिम की आवाज़ लोगों की देह पर गिरती थी चिटक चिटक कर। कुछ लोग गर्दन उठाकर और कुछ लोग दूसरों के कंधे के ऊपर से ही देखते थे बारिश को, जो एक चंचल लड़की की तरह हैंडल पकड़ कर खड़ी थी। धीरे धीरे बस की फर्श बारिश के पानी से हो गई थी गीली गीली। फिर भी कोई कुछ नहीं कहा था, सभी थे खामोश। हौले से मेरे कंधे पर एक बांह रख दी बारिश ने। मेरी कमीज के जेब के कागज़ भीग गए कमीज के साथ,
और भीग कर फैल गए कागज के बीच मेरी एक अधूरी कविता भी। नाक के ऊपर से बह रहे बारिश की बूंद बूंद पानी को पिया मेरे होठों ने अनजाने में। इसी तरह बारिश अनजाने में मेरे भीतर समा गई। मेरे भीतर था एक नन्हा आकाश और आकाश देखते ही बारिश बरसने लगी। भीतर और बाहर से भीगते भीगते मैं जब बेहाल हो गया, बारिश ने मेरे कान में फुसफुसाकर पूछा, तुम बारिश में भीगे तो नहीं? भला आदमी, भले आदमी से मिलकर तकलीफ होती है यह सोचकर कि उनके दुख होते हैं असीम। भले आदमी से मिलने पर बाहों में भर लेता हूँ और महसूस करता हूँ वे कितना डूबेंगे कितना। ठिठक कर देखता रहता हूँ उनके दो होंठ जिन्हें मुक किया जाएगा निर्मम अविश्वास से, और दबोच लेता हूँ उनके हाथ जो भरे हुए हैं सरलता से भीगे अनगिनत गलतियों के दाग से। भले आदमी से मिलकर तकलीफ होती है क्योंकि अनिद्रा शिकार करती है उनका, उन्हें दांत का दर्द होता है ज़्यादा, भले आदमी के घर के बच्चे परेशान करते हैं ज़्यादा, उनके पड़ोसी होते हैं उग्र हिंसक, ड्राइवर उन्हें ठगते हैं, नौकर उन्हें सताते हैं, भले आदमी खरीदारी करना नहीं जानते, खरीद लाते हैं सड़ा आलू, ताक में रहता है पकड़ने के लिए उन्हें अभाव नाम का एक राक्षस, भले आदमी फौरन मर जाते हैं या जीते रहते हैं तिल तिल कर। भले आदमी से मिलकर अच्छा लगता है यह सोचकर कि वही हंस सकते हैं धरती की सबसे खूबसूरत हंसी। लास्ट पोएम, नमक। दुख की तरह नमक भी सफ़ेद है, दुख की तरह नमक भी सफ़ेद है, झकझक सफ़ेद। नमक और कुछ नहीं, दुख ही है। यह पृथ्वी का तीन भाग पानी, दुनिया के आंसू ही। यह पृथ्वी का तीन भाग पानी दुनिया के आंसू ही हैं, इसी से बनता है नमक। नमक खाते हैं, नमक खाते हैं, इसलिए हमारा खून नमकीन है, आंसू नमकीन है, पसीना नमकीन है, यहाँ तक हृदय भी। हृदय तो है ही दुखों का भंडार, हृदय तो है ही दुखों का भंडार, नमक का भंडार, इसीलिए दिल के रोगियों को मना होता है नमक खाना। नमक खाकर ही हम दुख भोगते हैं, नमक खाकर ही हम दुख भोगते हैं, इसीलिए हमारे जीवन का तीन भाग दुख हैं। फिर भी नमक सबका प्रिय है। नमक के बिना हमारे पेट में अन्न नहीं जाता, नमक बिना स्वाद होता है मीठा। हमारी जीभ को सबसे ज़्यादा पसंद है नमक। कारण अकारण हम नमक खाते हैं, कारण अकारण हम नमक खाते हैं, कारण अकारण हम दुख भोगते हैं। सुख में भी हमारे आंसू नमकीन होते हैं, दुख में भी हमारे आंसू नमकीन होते हैं। बच्चे नमक नहीं खाते, बच्चे नमक नहीं खाते, उन्हें दूध में खुशियाँ यानी चीनी मिलाकर देनी पड़ती है। इसके बाद धीरे धीरे एक दिन उन्हें भी अच्छा लगने लगता है नमक। तब माएँ पड़ोसियों के आगे घोषणा करती है, उनके बच्चे को दूध अच्छा नहीं लगता, पसंद है केवल नमकीन, केवल नमकीन। इस तरह बच्चे भी धीरे धीरे नमक के शिकार होते हैं, दुख के शिकार होते हैं। पेड़ पौधों को भी नमक पसंद है, पेड़ पौधों को भी नमक पसंद है, नमक पाकर वे बढ़ते हैं। जंगल के जानवर क्या नमक पसंद करते हैं? करते होंगे, लेकिन उन्हें मिलता कहाँ होगा, कैसे खाते होंगे पता नहीं, लेकिन पालतू मवेशी नमक पसंद करते हैं। गृहस्थ उन्हें नमक खिलाकर अपने दुख का सहभागी बनाते हैं। एक दिन नमक ने मुझसे पूछा,
हाथी के साथ मेरा क्या संबंध है जो हाथी के मरने पर मेरे साथ दफनाते हैं उसे? पूछा, उस ताकतवर जानवर के अंदर भी कोई दुख है क्या जिसे नमक से ढकना पड़ता है? मैंने कुछ नहीं कहा, मैंने कुछ नहीं कहा। नमक को कैसे समझाऊं आदमी का विज्ञान, नमक भी भावुक है। जब इंसान नहीं रहेगा, जब इंसान नहीं रहेगा तब भी रहेगा नमक, जब दुनिया नहीं रहेगी तब भी रहेगा नमक, क्योंकि तब ईश्वर आंसू बहाएगा और आंसू का मतलब ही तो नमक है। नमक बचा रहेगा ईश्वर का आंसू बनकर। यह रहस्यमय और गूढ़ चरित्र का नमक जिसने हमें इतना दिया है, इतना दिया है, जिसने दी है हमें जीवन की अमूल्य संपदा दुख का पाठ, जिसने दिया है हमारे जीवन में तैरने को आंसुओं का एक समंदर, उस नमक को मेरा नमस्कार, उस नमक को मेरा नमस्कार। धन्यवाद। Hello everyone again. I'll be reading one slightly long poem. It's not very long. It's about a woman supposedly named Maria. And before I begin, I would like to thank Maitri, I think it was, for a very good introduction. We were talking about the Northeastern region, the states of the Northeast, and I think she just went out of her way to make sure that people don't think that we are all from, you know, the same kind of culture and so on. So, okay, this is Maria and Vixen. Maria and Vixen. At the end of the day, we don't know what we want anymore, or who we are and who we thought we were meant to be. Who were our friends and who were the ones who led us away from the scenes of mourning and the places of contentment? Since these things are out of our hands, what we're left with is a mirror showing our movements. Some who are mothers and some who are sailors, some who stand under street lights displaying their embroidered beauty, some who reveal a sense of daring in photographs with their smiling eyes and their feet braced apart in a challenge, a question mark thrown at the world. Mara or Maria or Mariam, navigating these pools of clamor, you must be tired of holding court each day, wading in ponds of duckweed, sometimes in jeans, sometimes wrapped in splendor. I'm sure you set aside your face at evening when you sit at your dressing table to undo the faces that daylight has forced upon you. You place them in a drawer, rubbing out their lines, lines that flatter you and draw many more eyes. Your eyes perform a full striptease of me, and yet in the evening you put them away in a drawer packed with myrrh and crumpled tissues. You think your face belongs to the world, and if they think it is beautiful, it is for them. And if it smiles, it is for them. If your hand reaches out in grace, it is for them. I agree, the beauty is a fine thing to own, if only it were not owned by them. I agree, kindness is a good thing to show. It means you have known faithlessness, tempered by the solicitude of friends. There isn't much about friendship we know, except that it happens to all of us, like birth or death, but somehow more prone to threaten us with prolonged loitering. Her sister has no face at all, but she says she has a gun, then changes the subject, afraid I might be afraid of knowing a woman who has a gun. She asks how the day has gone. We keep circling certain questions, something deeply conventional about pies, something about good armor and the need for them,
She leans in shadowed doorways, her face is quicksilver. From nowhere, I see blurred fur among damp leaves. She's gone deep, she's gone to earth. Birds on the telephone wires, a pigeon with a twisted neck. She looks at me with eyes full of questions, her mouth full of warm feathers. Thank you. Good evening, everyone. I also want to be on record to thank the Bengaluru Poetry Festival organizers and all the people here this evening. It has really been a wonderful experience. We are in our last session now, Songs from the Northeast. So I'll try not to take too much time. When we say, I have these little intros to poems, when we say our people believe that rocks and trees have life, what does it mean? In this environment where we live and what we call our land, land of our ancestors, we cannot crush the mountains or tear off the green covering, saying, this is what is getting in the way of development. The life of plants and worms and insects is very enduring. We have ample proof of this. So we too have to endure. Over the centuries, this began to happen side by side. From where I sit on the high platform, I can see the ferry lights crossing, crisscrossing the big river. I know the towns, the estuary mouth, there beyond the last bank where the color drains from heaven, I can outline the chapters of the world. The other day, a young man arrived from the village. Because he could not speak, he brought a gift of fish from the land of rivers. It seems such acts are repeated. We live in territories forever ancient and new, and as we speak in changing languages, I also leave my spear leaning by the tree and try to make a sign. I am an old man sipping the breeze that is forever young. In my life, I have lived many lives. My voice is sea waves and mountain peaks. In the transfer of symbols, I am the chance syllable that orders the world with history and miracles. I am the desert and the rain, the wild bird that sits in the west, the past that recreates itself, and particles of life that clutch and cling for thousands of years. I know these things as rocks know, burning in the sun's embrace, about clouds and sudden rain, as I know a cloud is a cloud is a cloud. A cloud is this uncertain pulse that sits over my heart. In the end, the universe yields nothing except a dream of permanence. Peace is a falsity. A moment of rest comes after long combat. From the east, the warrior returns with the blood of peonies. I am the child who died at the edge of the world. The distance between end and hope, the star diagram that fell from the sky, the summer that makes men weep. I am the woman lost in translation who survives with happiness to carry on. I am the breath that opens the mouth of the canyon, the sunlight on the tips of trees. There, where the narrow gorge hastens the wind, I am the place where memory escapes the myth of time. I am the sleep in the mind of the mountain. I'll read one more poem.
Now, there's one thing, you know, we do have a feeling that when we talk about poetry from our area, it will be kind of all swathed in mist and clouds piling up over our heads and that kind of thing. That is very much there. The environment is such. But at the same time, I think, you know, it would be safe to say we also carry, like, the Brahmaputra, the deserts of Rajasthan, the whole Atlantic in my heart, the Pacific, East, West, you know, Peru, even Machu Picchu, who knows? All kinds of influences are there all the time. And I think this is the place where, you know, imagination really is greater sometimes than knowledge. So we have a chanting tradition. I'll just read one new poem. We have an oral tradition of chanting, like rhapsodies, because we are talking about songs from the Northeast, and these are always done by the shaman priests. They're like medicine men, the healers who will mend bones. And people in the rural parts of Arunachal Pradesh still prefer to go to them. When we needed someone, I cried for the shaman, seeking the words of generations to accompany us. Where are all the shamans? We needed someone to mend these bones, lift this arm, dress this shoulder, spine, collar with fine ornaments, and place a spell under these feet to heal this heart and reclaim life and splendor. The strong black beetle is an uncle visiting on the back of the wind this rainy morning. No, words are not dead. Rustling through the trees, the shamans are in the garden. Their craft is not ended, recounting each weathered moment like beads in a long conversation to win mastery over time. We meet here every day, shamans, prayers, spirits. The bees bring me a message. This is for your protection. Remember and believe the truth about land, rainwater, sleep, the truth about love, eating flowers and thorns, the truth about life, eating flowers and thorns. Thank you. Good evening, everybody. My mother, my first poem. My mother is copper colored. Have you seen? Have you seen her with tea flowers on her hair, humming a tune, my jhumur, ancient love? She bakes roti on her naked back. My mother is the achievement of my work. Dawn and dusk comes to rest on my mother's forehead. Sorry. Drenched in rain, mother sits on the evening fireplace. Thy firewood smolders like my mother's heart. My mother is forever unfortunate. The weeping of the earth smiles, makes everyone smile, wipes the tears, consoles sorrows. My mother is soft like tea leaves, endures and teaches endurance. Carrying me on her back beckons the moon, weaves dreams under the star-filled sky, flings her hair in front of the broken mirror, burns like a kerosene lamp. Have you seen my mother, tea woman, green blouse and sari with red border, forgetting herself in hunger, in sleep? The night of Kadam blooms. The night of Kadam blooms, rain drenches your leaves. The scent of Kadam in your heart, oh my companion, my eyes are wide awake. Whose luxury
are the weaver birds, swing in the wind, dance in the breeze, whose whistling, whose beacons me, the night of Kadam blooms. The soil is drunk from the dripping drink of the clouds. Come, come to my lap, O my companion, the scent of rain on your navel. What a night, no time to rest for the clouds. The fish play in dreams, the night of Kadam blooms. Are you a Kadam that sprouts on my flesh, moving and swaying like Jhumur? Which kinnar is laughter? Take me to the end of the heaven. I shudder, I weep, the night of Kadam blooms. Form the beginning and end of my life. Look at my world, a green farmland, filled with people in farmer's garb. Among them, there is my father, an expert farmer. I write proudly in my autobiography. And my mother, breaking whose womb, emerged the first poet of the world. Even her flesh and blood dazzle the beauty of the farm and the weather. In a thunder-filled night, she whispers, farming is hope, the first chapter of life. Farming and farming, farming and farming, I happily sing the song of farming, the song of farmers. In the school of farming, I acquired the language of the solar system and the cloud lakes. Working with the weather, I realized nothing else but soil was my first poem. I learned how people defeated bareness, breaking the eternal silence like a holy mantra. From my heart reverberated toward the horizon, the beginning and end of man farming, my beginning and end farming, love's beginning and end farming. Farming is the firm conviction of earth and man's eternal faith. Farming is my untarnished self and all compassion encompassing civilization. The world is a community of my poetry. My last poem. With the dignity of those sleeping breasts. With the dignity of those sleeping breasts, I touched the dignified music, and without being naked, came down slowly. From the attire of the guitar and the drum, from the curves of the fingers and the waist, now I'm trying to sleep with owls and bats. Not me, not me. I know nothing about myself, know nothing about anyone else. About this long quietude and the flowers to bloom, because I have never been in a tuneless house. How will I know now about tunes and its features, or about the rules of the sun or the moon too? I have come way long back from my brethren, the flowers and the crops. I know nothing, brother. I left all of a sudden, just an ordinary day. I'm moving on along with the resting egrets and the crickets on a listless autumnal evening. Only now, I know that I know nothing, nothing I know. That crops and fruits that lay asleep, that they too had such desires. Those sleeping breasts, their pain and their anguish, why are you calling me so? I am no longer there. I have wakened at the voices of so many dead, holding on to a child about to be born. Thank you.